Biag, di tao. Naimbag ka naragsak nga oras kanal daw tayo manan amin ngawan labas. Welcome back to my YouTube channel, JENA ALMOITE DRAMA. Baro man na napakasaritaan wano episode, di may patangatang amang nga ganyo itangam. Sakbay na, hello mampay kini Elma Busanya dita Singapore, ni Linda Tabas dita Hong Kong, ni Susan Arthur, kani Janine Domingo. Kaya titayntay nga ruden danggan, ti episode 375. Dito'y drama tayo. Biag, di tao. Sa dino tinangi kargamit ti uniform ko, Auntie Biring. Adda iti kabinet mo, Anton. Awan mo ti jay. Nakahanger, nakong. Nakayo man langan ti mang sapol ante. Itay pa birbiro kang awan mo. Inwara ko kumaano adda. Mabitla ang nga raw ta siya kunti mga labarok. Ni mami, remor ka din? Nasa parimwar, tada ka no meeting da. Ala, agawaan nyo nga ron ti mga ala iti uniform ko. Tapno saan nakamala daw iti klase. Kasapulak ti kwarta, mami. An-anom ti kwarta, anak ko. Awanan allowance ko, kan ado ti babayada kay Pag-adalan. Mano ti kasapulam, aya? 10,000, mami. Anya, an-anom ti kasta kadakkel agatad. Kat allowance ko kan pagbayad ko iti Pag-adalan. Nagado ti mabayadan iti school. Ay, ala, ipalagip mo inton bigat. Ang mga numalipatak manen. Agkapi kapay ading ko. Adto'y titinimplak akapem. Agyaman manang. Itay pa'y aming mingmingam tiladawan nyo kadagitindwang ampun mo. Nagpartak ti panaglabas ti aldaw manang. Kaano laeng idiinampun ko datrina ken Anton. Ita, kolehiyo dan adwa. Manuabulan laengen kat agraduardan. Ay, bumakbaket metenda tao. Kasta talaga, ading ko. Saan tay amalapdan ti panaglabas ti aldaw? At iti regalo ken ka para iti panagturpos mo iti kolehiyo, Trina. Ay, agyamanak, mami. Daytoy mo ti para ken ka, Anton. Agyaman ak mami. Happy graduation kada kayo, adwa. Agyaman kami ititulong mo kada kami, mami. Awan anyaman na. Pagrebengak ti mang paadal kada kayo nga anak ko. Kumusta nga iti trabaho nga inaplayam, Anton? Naawat ka kadi? Wan manang Trina. Kalkalpas lang ti interview itay. Ngam naawat akadagos. Wow! Congrats nga rod na! At damat lang nga natalga na trabaho. Sika nga, kumusta ti application mo iti may sa asikat na kumpanya dito lugar tayo? Nakapasa akiti mo na nga interview. At damanin sumaruno. Ngam, amo kadakkel ti tsansa maawatak. Nukas na nga ron. Congrats in advance, manang. Thank you, ading ko. Naimbag ka pa ay karidad, ading ko. Apay mo't anay bagam ti kasta, manang. Gapot adon, tinatulungam. Ado nga minti kwartam. Saan nakas kanya ka mamirmira o taklaan? Hindi mo sawin ti kasta. Ta saan ka abay-bayan, manang? Tano saan aga po ititulong mo kadagiti dadakkel ta idi? Saan ako maanak kaadal? Pinagsardeng da kadagiti dadakkel ta idi nga ag-eskwela, tapno matulungam ida. Isu adakkel ti na itulong mo kanya. Kat adda aklaeng met dito'y amang tulong kan ka. Isu ano adda ka sa pulam, ibagam laeng kanya. Agyaman na ading ko. No nakiasawa ka siguro, may mayat manan. Sipod pa'y idi. Talagang awan planok ang makiasawa, manang. Isu nga rod anang ampunak laengen. Kat ita, nakaadalun nagitidwa nga ampun mo. Wen, kat isudan to ati mangituloy itinarukyak, manang. Isudan to metlaeng ti tumulong kadagiti agkasapulan iti masungad ngal aldaw. Nay, hada ka mo't gaya man karidad. Ay, makabanog, manang. Nay, anya ti kayat mo nga inuman, tayalaan ka. Inton madamdamalaengan,
Daanton kantrina, ayanda ka di. Ay, saan da pa'y matanagawid? Ang mga no nag-overtime damanan iti trabaho da. Wano saan, amang ano andamanan ti outing da, wano simurutan da, katrabahuan da. Ay, nairuamdan iti kasta pa nagbiag. Tunggal agsweldo da, gastusin da amin. Wen nga ruda dua atawanan ngagtrab-trabaho da. Ngam awam pa'y pakakitaan ti sweldo da. Una yun, nagijeng anak ko. Di dan samot amo ti agurnong iti kwarta. Puro gastos ter aramidan da. Manang Biring, makaturturog ka ka din. Saan pa'y mat karidad? Apay aya. At tugaw tapay lang harod dito iti rasa. Taday pagakan ka. Anya day taading ko. Manang, nabayagan a panawan asikat iti multulong kanyak. Isoan a panunot ko ti agsubad iti kinaimbag mo kanyak akabsat mo. Sa anak mo't ngagkidkid daw iti subalit, wano bayad da kita ading ko. Agipatakderak iti balay mo, Manang. Anya, ay isaanan. Tapno at damat mako na abalay mo, Jakon ka sa pulan ti balay. Bakit ako nading ko? Kan may sa, agpada tamat nga awan asawa na. Idunar mo kit di manen kadagiti agkasapulan dayta. Tapno mapadasam mo't ati maadaan iti balay, Manang. Amok dagiti sakripisyom tapno matulungan na. Sika ti mga asikaso kanyak, kan kadagiti ampun kuno kasta nga adda trabaho. Umdasan kanyak ti panagnaed ko dito'y mansyon mo, ading ko. Basta mangipatakderak iti balay mo. Kan saan ang masapul nga inaldaw ti panagtrabahom dito'y balay. Dakkel mo tandaan ton kantrina. Isuda mo ten ati agluto iti kananda, kan mangilaba iti murangda. Wala, si kangarog ti makaam mo. Noan niya ti pangadang mau para kanyak. Si Kati masurot, ading ko. Nangag ko ti saritaan da mami kan antibiring itay agsapa Manang Trina. Anya ti nagsaritaan da? Agipatakder ka no mat ni mami iti balay para kenkwana. Anya? Ay, sana mabali na. Makibingay kit din iti tawidan takuma. Wan nga rod Uray ampun talaan. Dakdakkel lat ti karbangan tayo ti sanikwa ni mami. Ngamdaya kapsat na. Ay, wala. Makadlawa ka talagan. Tila mo't may itod ni mami iti dayja kapsat nan. Kat dayja imat nga antibiring. Awatan na mo't amin. Ay, ang mga no dita mapupuutan kat maibusan ti kwarta kan sanikwa ni mami. Gapo iti kaiitad na kan kwa na. Agipatakder kayo mat gayam iti balay ni antibiring mami. Wan, tapno adda pag naudan na. Bakit matan ni Antiyo? Saan ang mabalin nga iti tungpal Biag? Kat agnaid dito'y balay. Tapno pagserbyan na tayo. Kasapulan na matan ti inana. No kasta? Saanan ngagtrabaho na antibiring mami? Saanan, anak ko? Kat mangala kayo nga rod iti baro ababaunan. Panagkunak, saan tayo nakasapulan ti babaunan? Amuyo matan kan anton ti mga sikaso iti bagbagiyo. Anya? Mami, nakitak niya antibiring iti silidyo iti kalman. Kat anya ita, anak ko? Panagkunak, paginteresan na dagiti alahasyo, mami. Anya? Ananwan na kumadagiti alahas ko. Kat saan mat amahilig iti kakasta? Jakam mo, mami. Basta bantayan nyo ti kabsatyo. Ang mga no di yung mapupuutan kat itaray na amin ang kinabaknang nyo. Sana kasta ti kapsat ko. Di na maaramid ti kasta. Di yun lang mo No kinabaknang ti pagsasaritaan. Adda dagiti agbaliw ti ugali na. Anya? Naksayan nga agpayso ti alahas ko. Tinasayaat. Agpakabitak iti CCTV dito balay. Ngam ilimod ko. Awan ti pangibagbagak. Nas ka na maduktalak no asino ti pudno nga agtatakaw. Nay, adda ka magayam dito silid mo.
Itay paasap sa pulon ka, karidad. Wen, busy tada kayat ko amaamuan manang. Kayat mo amaamuan nga? Wen, kayat ko aduktalon no asino tipud no at traitor dito'y balay. Ah, Adda ka di masapol mo manang. ay kwa, sa ludsodak kumano anya ti mailuto a pangaldawan tayo. Nagpalingki ak itay. Adda karne nateng kanda duma pa ay. Makaamu kalatan manang. Sa anak mo't anapili iti makan. Nalang arod, panawan ka pa'y dito eh. Kunak man no nakasaritam ni Mami Anton. Wan mo, imbagak apaginteresan ni Auntie Biring dagiti alahas na. Apay nga rod nga imay ti engineer dito balay. Desidido mo't ni Mami amang ipatakder iti balay para kan Auntie Biring. Yabay na paimot dito balay ti ipatakder na. Mano ti budget da? Diyak mo Tadayo ti ayan ko idag sarsarita da. Ngam, nakitak ti kwarta nga inyawat ni Mami. Ado day chay. Diyak la masigurado no mano. Inasitgam ko maida tapno nangag mo ti saritaan da. Amangan no makadlaw ni Mami no aramidag ti kasta. Ngam may salaang ti masigurado. Milyones ti budget ni Mami para iti day balay. Ay nagyaman naklaunay ading ko. Nalpas mutlaangan ti balay ko. Magustuam ka di ti disenyo kan kulay na manang. Magustuak launay Nagpintas. Idiubing tayo pa'y lang arapaap ko ti maadaan iti kastoy a balay. Diyak pulos ni namnama. Asi kagayam ti makaipaay kadagiti arapaap ko ading ko. Dito'y kan nga agnaed manang. Kumpletun tayo laang ti gamit tapno saan ka marigatan. Ay na, agyaman akmanan Ag-enjoy kan ag-relax ka meten manang. House blessing ti balay ni Auntie Biring ita. Di ka kadimapan? Saanan? Nakitak mo ito na itabalay. Nagpintasan niya. Kompleto pa iti gamit na. Kinumpleto ni Mami ti gamit na iti balay na. Ay, dakkelan na ti gastos ni Mami iti dayta. Sana bale, tanong matay ni Auntie Biring. Awanan ti dadu mga agnaed iti dayta abalay. Awan ba't anak na pangipatawidan na? Ay, wanan niya. Ay, saggay satan ton. Ano kaskasanaw? Kukwak ti balay ni Mami. Kukwam mo ti balay ni Auntie Biring. Wana. Bakit dan agpadpada? Di dan agbayag dito'y lubong. Awan ka di trabahom ita, Trina anak ko. Awan, Mami. Day off ko ita. Ala, sikapay nga rin ti makamu dito'y balaya. Papanan nyo Mapanak di taayan ni Antim Biring. Sigurado nga ikan namanan iti kwarta day takabsat na. Oh, apaya kasta ti panangkitam kanya. Ay kwa, awan Mami. Ala, mapan kayo latan iti papanan nyo. Ijayak matlaangan ang mga aldaw. Agluto kanto iti kanan nyo ken ni Anton. Kumusta ka matan, manang? Agin enjoy ka kadimot laang iti baro abalay mo. When sa anak unay amarigatan, tado mo ti ginatang mong appliances ko. No kasapulam ti kwarta, itex nak manang. Wano saan mapan ka di tabalay, tapno saanan ang masapul nga trabaho ka. Dakkel ti naitulong mo kanyak iti. Panawon mo ten tapno subadak amin a sakripisyong kanyak. Ay, sa taklauna ita si ka tinagbalin akabsat ko karidad. Uray siyak mo't amanang. Nag-asatak ta tinulungan nakiti. Dakkel ti utang ko ana imbagan akam ken ka, Manang Biring. Di mo't ten sumbatan ni Manang ti awag ko ken kuana. Mami, apay akas laburido kayo. Ay, di mo't ngamin sumbatan ni Antim Biring ti awag ko ken kuana. Okay laeng mo't idi na minsan anapanak iti ayan na. Amangan no busy laeng. Anya ko mati pa ka kumikuman na, katawan mo't trabaho na.
Sa maysa, uray busy day chay. Sungbatan na latamot ti awag ko kan kuana. Kat urayan yung ti text na? Ay kadwaan nak man tamapanta iti ayan na. Sa bali ti agparparik na kanya. Hello? Apay ngay mawag ka Manang Trina. Hello, Anton. Natayin na ang tibiring. Anya? Apay, anyat napasamakin ko na. Tsaka mo Nasangputan mi mo na kasalungay nga dito'y balay na. Ngam atapon ni mami ana atake. Tasigod ka no gayam nga da sakit na iti puso. Anya? No kasta, awan nga ruden, ati ka inagaw ta iti sanikwa ni mami. Ay, ala, di ta pala pagsaritaan day ta. Tama nga numangag ni mami. O sige, bye. Bye, Manang. Nasayahat mo eh. Awanan ti kabingay mi iti sanikwa ni mami. Sipod pimusay na antibiring. Kimusim kayon, mami. Jak impagarop ang mapasamak ti kastoy kan antiyo, anak ko. Saan tayo mat nga igam ti Biag tayo, mami? Italaang ang ma-enjoy na ti Biag na ananamay. Ngamkas jay matan tinapasamak. Kat awan maramidan tayo no di talang ti pagpatinggaan ti Biag na. Mangan kayo kiti, tapno saan kayo mabisinan? Jakon marik na tibisin ko, anak ko. Mangan kayo uray basit laeng. Narigatan. Ang mga day takit ti pakaalaan nyo iti sakit yu. Naimbag ko nam ata na tayo na ita abakag. Naku nampay, Anton. Awanan ti sagabal iti plano ta. Naibaga ka din ni mami no asino ti mang tawid iti dakkalabalay ngayon patakder na para ka ni antibiring? Saan pa'y mo't? Angam, ibagam kidikan kwa na ata si kanti mang tawid iti dayjay. Tano siya kay, mabutengak nga agnaid ijay. Apay, kabuteng mo ti alalya? Ay, no siyak, awan kabuteng ka oh. Sayang da di abalay, sa pinagdakkel. Anyan, jak ninamnama ti kasjay amang ko kadagiti ampun ko. Didak nadlaw itay nga imbasidag kadakwada, bayat ti panagsarita da. Naragsak dagayam iti ipupusayan ti kapsat ko. Talaga sa bali ti ugali da kita. No idikat nagululi makak, uray tinakaw da ti alahas ko. Ita, saanan? Kamali ti tao at tinulungak. Kamali ti tao a pinagtalkak. Adamadlaw ko ni mami, Manang Trina. Anya day tamadlaw mo? Adumot tantikan kanan na. Kat bayam ano kasta ti kayat na? Saan lang nga rita? Sa bali ti panangkit-kita na kadata. Kasano sa bali? Diyak man mo. Hanggang basta, sana ka komportable. Apay si ka, awan madlaw mo kinkwa na. Kwa? Di nakunay kasarsaritan no maipapan iti kwarta. Ngam, normal lang mat siguro dayjay. Amangan no saan pa'y anak ka move on iti ipapusayan ti kabsat na. Agyamanak ta nakaumay ka, lovely. Pagsaritaan ta ti may papan iti idun arko akwarta iti may nga orphanage dito'y lugar tayo. Agraman ti daduma asan ko. Sigurado ka kaditi day ta desisyon mo, madam? Wan, awan mo ti daduma apang ipatawidak. Agraman to'y balay ko kan ti balay ti kapsat ko. Nung matayak, kayat ko amapan iti ima dagiti nasaya at ti panagpuspuso na. Amangan no adda maibaga dagiti ampon mo, madam. Diyak kayat ti agkamalimanan. Anyat kayat mo asawan, madam. Adda na duktalak may papan kadakwada. Kadya kayat ang mapasamak ti plano da. No kasta, isaganak nga ruden dagiti papeles a kasapulan, madam. Wan, tulungan nakmutla ang agsapul iti pangidunara kadagiti nabatbati asan ni kwakan kwarta. May mayaten no idunar ko, ngam ti ited ko kadagiti rupat kwarta. Dagiti ko madiserving at at tao ti pilyam.
Jak kayat nga agkamali akmanen iti matulungan. Dagitoyan ti papeles anas ken apirma madam. Kompleto ti beneficiary. Kaaduan ket orphanage. Ti daduma ket foundation. Agyaman naklaunay iti panangasikasom, lovely. Awan anyaman na madam. Bayam, mangtedak to iti gungkunam. Saanan madam? Pakaragsakak ti tumulong. Ikan kay ti gungkunam, taamok anataktak ka. Buto yan dagita papeles tapno mapirma akon. Nasken ang makasarita ta ni mami. Apay ka di, anyat na pasamak. Idunar na ti kwarta kan daduma sa ni Kuana. Adda papeles sa pinirmaan na itay awan ka. Anya? Amang ano pati to'y balay pag nanaadan takat idunar na. Ay, dayta ti jak mo. Ti mo na siguro. Jak nang tinagsaritaan day tagnagan iti lovely. Ngam nang ko amin, Anton. Adda ka numat papeles sa pinirmaan nyo, mami. Di kay makapaglibak na nakitak day, Jay, mami. What? Pinirma ak dagiti papeles dagiti sanikwakan kwarta nga idunar ko. Agraman to'y balay. Iti kasta, ket nakasaganan sakbay apo musayak. Anya? Anya? Kasano kami mutan ngay nga anak yo? Da kami tirumbang apapanan dagita asanikwa. Saan kayo a deserving a matulungan? Amo kon tipudno nga ugali yo. Amok ang naragsak kayo iti ipupusay ti kapsat ko. Tapno masuluyo ti kinabaknang ko. Ha? Naklaat kayo? Tati amo yo? Jak amo dagita plano yo? No kasta, awan may patawid yo kada kami? Oray 5 aduling. Awan ti maalayo. Napirma ak aminen a papeles. Pinagadal kayo mat. Usaran nyo kumadayta tapno agbaligi kayo iti Biag. Di kay agbalin nga abusado. Kunakno da kayo ti mangituloy iti narugyak. Kat da kayon tumot ti tumulong kadagiti agkasapulan. Ngam nagbiddotak gayam. Iso apasensya kayon. Naupayak anaming pinsan kada kayo. Anya? Mami, pakawanan da kami kuma. Uwan, mami. Pakawanan da kami. Nung nakulaapan ti panunot mi. Ngam, pagbabawyan mi day diyang imbagbagami. Mapakawan kayo. Apay kit dinasaan. Ngam ladingitak. Nalpasan ti amin. Kat pangaasiyo ta respetuan nyo kumati desisyon ko. Sana bale. Tanakaadal kayon. Kat addan na pintas at trabaho yo. Umdasmat siguron dayta ana itulong ko kada kayo. Di mo gundawayan ti kinasingpat ti tao amang tultulong kan ka. Bigbigam ti utang mo na yung baganakam, katagbalin ka kumamat anasaya at kankwana. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biag, di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel, JENA ALMOITE DRAMA. Agyaman kami manan, ni Apo Diyos timang tarabay kan mang bendisyon, iti tunggal maysa.